dŏ pơ Gia Liu pơ Tây Mây. Hrơi Gla, hrơi Gla. Dak Lak tih. Hrơi dŏ Gia Liu. Pơnăp ih dơ̆ng, mơ̆ng kơtông ih dơ̆ng. Pơnăp ih dơ̆ng. Ta prăp čang rơmang hŏ. Prăp mĭn tơlơi dŏ Jrai ta. Djă čoh tơlơi dŏ Jrai ta. Ană čô ană bă ta năng tơlơi ƀuh glaĭ. Mơ̆t đê. Mơ̆t đê. Ƀu mơ̆t ñu ƀu đa. Čoh đê anai. Kâo anŭn hmâo anŏ găn thê. Găn. Găn thê, anŭn kâo hmâo mơ̆n dih. Găn thê ƀing găn ñu. Anŭn. Anai, anai. Anai, yă ơi. Dah, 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 dah. Dah, wai lai. Nŏ kơ gơ̆ nŏ, nŏ hơdôm tum. Tum, hơget. Dŏ hăng kuai kơ gơ̆ hă. Kamera ini. Ơi, mă bếp đăr lĕ gah. Ama mă kŏ tơi. Kah rŏh jĕ. Kah rŏh jĕ. Plei mă, mă, mă ôn. Mơ̆, mơ̆, anŭn ƀă anai dŏ. Plei mơ̆ ƀă anai dŏ. Bạn, người yêu mới. Người yêu cũ, người yêu mới. Ñu hơtăng anai. Kơ eng al. Rai pơ anai ƀu dŏ hĭ. Brơi dŏ, brơi wai, ba ƀu dŏ, brơi. Dŏ, ih ƀu sŏng wai dŏ. Ba ih ƀu sŏng wai. Ƀing ñu cà phê. Ñu cà phê krăp ñu mơ̆ mơ̆ng kai hĭ. Ñu cà phê, cà phê. Kơ lĕ ñu ia lĕ kơ dih ia. Ñu cà phê lĕ kơ dih cà phê. Tơ krăp ih mơ̆ mơ̆ng mơ̆ng lĕ anai lĕ kơ dih cà phê lĕ dih ia. Kai. Ñu. Nă, ta ti mơ̆ng mañ mơ̆n hĭn mă, ih hĭt lĕ, grai, thâo. Lĕ ta ti mơ̆ng mañ mơ̆n, ta hĭt lĕ grai hĭn lĕ. Ih lĕ, lĕ nik, ih lĕ ta ti mơ̆ng mañ mơ̆n. Kâo thâo kơ ñu hĭt kơ kâo anŭn. Kâo jua kơtang hă, mơ̆ng mañ. Hết hy vọng hả? Kâo thâo anŭn kâo kiăng ngă anai. Nó mới. Hả? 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 Ƀơi ñu ñăk mơ̆ng ih anai, prăč lĕ ñăk. Lĕ ñăk ih, ih anŭn. Kâo lĕ yăt, yăt anai, yăt lĕ yăt anai hiư̆m lĕ, ta ti mơ̆ng mañ. Sao? Kita thử hả? Bĕ. Bĕ anai. Kăn. Anai bĕ anai. Guan, guan, guan ñu nao ñă hă. Ñă. Ñă mơ̆ng ih prăč lĕ ñă mơ̆ng năm ta. Ñă ih, lĕ ñă ih. Iu, ƀă ƀuh ñon. Iu, nă kăn. Ñă iu, ƀă ƀuh ñon. Anai kơ anai Liu Phin kơ. Anai. Ñu kơ dŏ thơ. Kơ dŏ hă? Yơh. Yơh, yơh. Yơh, yơh, bĕ đen. Yơh, mơ̆ hên bĕ đen anai dŏ. Yơh, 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 bĕ đen lah. Sang anai nè. Rê ƀă. Rê. Ñu čang rê anai rê. Ôi, ñu rê. Rê wĭt kơ anai. Čang kơ rô yơh. Hă? Hă. Wĭt kơ ƀă anai nè.